Les belles reines des vampires sont allongées côte à côte dans les cercueils de l'éternité, alcôves d'infinie damnation. Les murs gris de leurs cryptes, leurs maisons d'amour et de mort, suintent de baisers morbides. Un délicat parfum d'amour inonde l'atmosphère de cet empire d'obscurité, se mêle à l'odeur macabre d'une autre évidence, trop triste pour être enfin acceptée par ces amoureuses fantômes. Elles commandent à la nuit et à toutes ces créatures, mais elles ne se commandent pas. Leur nature leur échappe, contradiction suprême d'une liberté imposée, d'un pouvoir jamais extatique, cadeau empoisonné de ceux qui aiment dans les ténèbres. Leur amour est démence, absolue, destruction. Le plus tendre câlin appelle une morsure, l'étreinte passionnée, des chairs fraîches réduites en cendres, les sentiments, enfin, l'apocalypse et le chaos. La froide dame blanche aux yeux bleus s'éveille toujours la première et contemple, troublée, sa compagne dans son sommeil. En ce très court instant où le soleil se meurt, semblable à une immense larme ensanglantée sur le point de s'éparpiller en milliers d'étoiles au contact de l'univers, la belle morte vivante est presque entièrement humaine. Elle voudrait retirer avec grâce et délicatesse la longue robe de velours noir et rouge, robe d'ombre et de sang, laisser s'épanouir, au contact de la chair blême, les fleurs obscures de ses désirs, réveiller les défunts sous la terre calme et silencieuse, au frisson de leur renaissance, au rythme de leurs souffles qui s'unissent, se mélangent, se fondent l'un dans l'autre, jusqu'à la formation d'un ouragan de fin du monde. Laisser couler dans ce corps frais de femme neuve une rivière de caresses, et oser déposer sur les lèvres tremblantes, comme un présent de la nature au pied de l'espoir assoupi, un unique baiser, funeste mais très doux. Puis mourir, mourir enfin, simplement disparaître, disparaître, se dissoudre avec les étoiles. Tout ceci n'est qu'un rêve, hélas, un rêve destiné à voler en éclats, puis à renaître inlassablement pour mieux se briser à nouveau. Il n'y a d'espérance en ce lieu que pour nourrir la ruine. Dans le clair obscur de la crypte, le silence somptueux recueille un long soupir, berce un profond sanglot. La deuxième reine du mal ouvre alors ses fines paupières, regard de parfaite cruauté, un regard émeraude. Elle sourit, révélant des dents pointues de bêtes sauvages, dents entourées d'un halo de séduction funèbre, démoniaques et perfides, fatalement irrésistibles. Ensemble, elles quittent leur berceau de terre, derniers témoins de leurs sinistres origines. La faim se répand en leur sein comme la peste en son royaume, et lorsque les parfums exquis de la virginité s'élèvent de l'univers nocturne, les belles se transforment en monstres. Elles volent à travers la nuit, affamées de pureté, avides d'innocence, en poussant d'étranges gémissements d'extase, jusqu'à la rose sans épines, aux pétales de sang. La jeune femme se donnera tout entière à ses épouses sépulcrales qui, à l'aube, auront dévoré tous ses charmes, consommé ses envies secrètes. Derrière les flammes glacées de leur chevelure, les corps deviennent aussi secs que des feuilles mortes. Le mal, lentement, se propage, comme la pire des gangrènes, sur la peau putréfiée des villes et des campagnes. Rien ne peut l'arrêter. Qui en a le pouvoir? Les dames d'outre-tombe, servantes de luxure, puisent leur force de damner aux faiblesses de l'homme. À la fin de leur ronde lunaire,
à l'heure où les étoiles grelottantes s'éteignent une à l'approche du soleil, elles s'en retournent, ivres, au fond de leur tanière, au fond de leur prison. Et dans les draps froissés de la nuit éternelle, à travers les lambeaux de toutes les époques, on entend s'élever, avec le bruit du vent, le murmure discret d'un océan de larmes.